na khaunga na khanidunga pu India Prime Minister Narendra Modi kaningje lapen jongsi ke kepanglim alam arjulong lote te ke ason injar dam hamji pu Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma kaningje ponalam the ko anahok bonta Assam State angkang chot kali Karbi Anglong team Karbi Anglong tuliram rong hangke charia sorkar along ke kepanglim ave pu kaningje alam ko anahok bonta Borlangpher Soil Conservation Range along abangke sake e siguna thing PKA pen danglok Devak katiki amen pen lakh atangka kepanglim ang thek longpon lo bangsong thek lake ke ATV hin pen le ke jongpon kali lake haladak pen nang ke chon alo la pen adim ke e ke somdamji adimalong ke thek damlong pen si paklang pon lo lang ikha bangso visual along langdam senang Borlangpher Range pen ke paklang pon alam ke ahok bonta ke e karche damji po dim along abang ke Devak mate rubber elong tiki lok penan parke chek sigun pu hei hoi ke adim along abang ke thangnat abisi bab German bank prek penan parke ajata sonta thekpon longle bohi kolom pen ke paklang pon atengke kedamtang surihinira crate rock si craner cap aninkana baha phan hector truck along le along Devak katiki aphan Sika lakh isira suri trok kebra trokra pharohini atangka range atum enlo lesson si surihini ra craner cap cracer cap aninkana baha phan hector pli along le along chekatiki sika lakh phora suri trok atangka Borlangpher Soil Conservation atum enpon thutanglo lesson si nature conservation aphan pura sika suri inkora pho atangka endet penapi adimaklong abangke paklang pon thek thedetlo Lesson thak si surihinira inkoi sian inkana baha 1.03 hectare along le along kove katiki jia phan paklang pen atangka sika lakh thomra suri trok kebra ner kebra pharo trok sira trok ner kep lapen lesson inkana mat kove katiki aphan 2.50 hectare along le along aphan sika lakh isira suri trok kebra trokra pharo trokra plikep atangka endet pen asai katiki adimaklong konatloni lake Maduta ke thek damlong amatsi ave Lason si KAC along ke kepanglim ave po lama bangke matha amatsi un epinason si thekpon longlo athe soil conservation asai kam KAC Prabhat Chandra Taro aphan pekdet penapia bangke kepanglim asai kam ason si nang mandetlo athe bangso alam lake ke ATV pen le ke jongpon thap lapukali bangso alam the lake Borlangpher Soil Conservation asai kam along pen ke chon plot abohi kolom along ke theglong pen amatsi ke kepanglim ang thega bangke klang daklo athe bangso along executive member Soil Conservation KAC Secretary in charge Soil Conservation Additional Director Soil Conservation Hills Lapen Divisional Officer Kohora SC Division atum aridak kachipi ansatame klang dak anpin Ajat tami free corruption a sorkar along lapuson ke kepanglim ang theke klang lake manghumimi anpinlo bangso birta kelong pen Guwahati rong sopi pen Borlangpher Soil Conservation Range along an CM Dr. Himanta Biswa Sarma nang ingjar ham haijima anparta KAC CM tuliram rong hangdam si bangso puthak sokos pi haijima range officer aphan mate methanga sorkara hutsi kepanglim asai kedenga pot deep joinang putong pupoma bonta bangso puthak thangnat kelang charia be pulote ke bangji apora hoda bangke team Karbi Anglong ke ja CM rong hanga phansi nongno nang plang deta theklo news report Karbi Anglong TV